Ok, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom. Xws li lub sij hawm no kuv yog Suav xeem Xyooj, zoo siab rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau hauv uas saum huab saum cua ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm no los tias lub caij nyoog no kuv kuj yuav los tham txog ntawm cov hauv kuab tshuaj uas kho kab mob kev nkeeg rau nej txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd uas lub caij nyoog no kuv kuj qee tau lub sij hawm yuav los mus tham txog ntawm cov kab mob rau nej txhua leej txhua tus tau paub thiab. Ua ntej uas peb mam li mus qhaub txog los mus qhia txog ntawm cov tshuaj rau nej txhua leej txhua tus tau paub yom. Xws li kab mob kev nkeeg no ces nws kuj muaj ntau ntau yam nyob rau hauv peb lub ntiaj teb no na yom. Xws li nws muaj cov kab mob kev nkeeg uas tshwm sim los ntawm kev uas nws tiv toj ib tug dhau ib tug na yom, xws li kab mob COVID los tias kab mob sib kis los ntawm uas xws li vas nab luaj uas los mus rau tej qhaib vaj tej no na yom, los mus rau tej kab mob sib kis kev nkauj nraug tej no huv tib si. Los mus rau uas nws kuj muaj cov kab mob uas tshwm sim rau yus lub nrog cev, xws li yus lub nrog cev no xiam txum los yog tias yus tej uas khwj nyob rau nrog cev ntawd ua hauj lwm tsis tau zoo na yom, xws li yus lub raum ua hauj lwm tsis tau zoo, lub raum xiam txum los yog tias yus daim siab nws tau hav xam phim ntau dhau, ua rau yus daim siab no nws ua hauj lwm tsis tau zoo, ua rau yus daim siab no nws kawm kev puas tsuaj rau yus daim siab, los mus rau uas yus lub nrog cev kab phob lam xaiv tej no ak xej pom los tias nws kawm ua mob ua zaj rau hauv na yom. Dhau no lawm nws kuj tshwm sim muaj los ntawm yus tej roj tej ntsha, xws li yus muaj taj xooj los tias muaj qhov nras siab thiab yus mob ntshav qab zib tej no huv tib si na yom. Ces ntawd txoj kev uas ua mob ua ntsaj no nws kuj muaj ob yam mob xws li no na yom. Ces ntawd ua ntej uas yuav los paub txog ntawm uas cov tshuaj, kuv yuav los qhia txog hais tias kab mob siab los tias kab mob raum los mus rau uas tej kab mob uas tshwm sim los xws li mob ntshav qab zib, mob qhov nras tej no na yom, uas nws yuav ua rau yus kawm muaj phom xiam hais rau lub nrog cev tau li cas. Xws li tus kab mob siab na yom, nws yuav ua rau koj daim siab ntawd nws kawm kev puas tsuaj los tias yuav ua rau koj nrog cev no phim pub ka tib, xws li yuav ua rau koj tej tawv nqaij daj, tej qhov muag daj los mus rau ua rau koj qaug zog, ua rau koj xav pw xav dav lam tas li xwb no na yom. Dhau ntawm no lawm kuj yuav ua rau koj plab zais los tias koj plab cia li txawj loj tuaj, yuav ua rau koj muaj npa has txog ntawm kev uas koj pw tsis tsaug zog los tias koj yog ib tug neeg uas pw tsis tsaug zog los tias tsis tuaj dab ntub li na yom. Ces ntawm qhov no nws yog ib qho ua rau koj phab phoj tsis phiaj phom thiab nws yuav ua rau koj li xub phaj xiam xum yooj yim tshaj plaws thiab. Dhau ntawm no lawm tus kab mob raum los kuj ib yam nkaus thiab, nws kuj yuav ua rau koj tsis txawj mus tso zis tej no na yom, los yog tias tej tug thaum koj mob raum lawm yuav ua rau koj tso zis hlob hlob, tso zis ntau ntau tej no thiab. Tsis tas li no los yog tias koj tso zis kuj yuav tau zis ntshav na yom, los yog tias tso tau tej zis daj daj, tso tau tej zis liab liab tej no los na yom. Qhov no nws yog ib qho uas nws kawm kam a xej nyob rau hauv koj li uas tej zais zis los tias koj kawm kam a xej rau hauv koj lub raum tej no na yom, es thiaj li ua rau koj tso zis tawm los nws zoo li ntawd. Vim rau qhov yus lub raum no nws yuav los lim yus tej kua zis kua dej xeeb xej liam ntawm no nws tawm los pov tseg na yom. Ces thaum nws kawm kam a xej los tias muaj pob zeb los tias kawm ib qho npa has li cas rau hauv lawm nws thiaj li xa dees tawm los ntawm koj cov zis los mus na yom. Dhau ntawm no lawm, yog hais tias koj mob raum uas nws los mus los ntawm kev uas koj lub raum xiam xum los tias ua hauj lwm tsis tau, lim dej lim ntshav tsis tau ntawd, kuj yuav ua rau koj phob vog los yog tias koj o o, koj lub nrog cev o o tuaj. Qhov no nws kuj yog ib qho uas npa has uas lav tshaj plaws thiab. Thaum uas koj lub raum no nws tsis xav maj lim dej lim ntshav tau lawm, thaum koj mus cuag doctor tias cuag thaj maum lawv kuj yuav muab koj lim ntshav los tias yuav muab koj cov ntshav coj mus lim ntawm ib lub khwj cas na yom, uas kom koj cov ntshav no nws ntshiab ntshiab tias nws npaum li xub rov qab tso los mus nkag rau koj lub nrog cev, thiaj li yuav pab tau koj lub nrog cev no nws ua tau hauj lwm zoo thiab. Ces ntawd yog hais tias thaum koj mus lim ntshav li no ntau mus ntau tuaj, kuj yuav ua rau koj lub raum no nws tsis xam maj ua tau hauj lwm, ces yuav ua rau koj xiam koj lub raum los mus thiab ces koj yuav tau mus lim ntshav li no tas li mus tag lub neej txoj sia xwb na yom. Rau ntawm no lawm, Kuj muaj ntau ntau yam kab mob thiab xws li kab mob ntshav qab zib tej no na yom. Yog tias koj mob ntshav qab zib, mob khuam nras tej no ntau, nws kuj yuav ua rau koj cov roj ntsha no nws tsis zoo, ua rau koj cov roj ntsha nws nyeem los tias nws nplaum nws dub tej no, yuav ua rau xooj phom kab thau ua rau koj lub plawv ua tsis tau hauj lwm zoo los tias koj huam cai vais tej no thiab, ua rau koj plawv nres tej no thiab. Los yog hais tias tej tug yuav ua rau koj lub raum ua tsis tau hauj lwm thiab, vim rau qhov tias koj lub raum no nws yuav muaj cov xes lwaj foim nyob rau hauv no ntau na yom. Ces thaum uas koj cov ntshav dub ntshav nyeem ntawd los mus txhaws, los mus ua rau koj raum no nws tsis xam maj lim cov roj ntsha tau lawm, ces kuj yuav ua rau koj raum no xiam xum los tias ua rau nws tsis xam maj lim dej lim ntshav tau thiab, vim rau qhov koj cov ntshav ntawd nws tsis zoo, ntshav nyeem tej no na yom. Ces yuav ua rau kawj phom kab thau rau koj lub raum, ua rau koj mob raum tej no tuaj thiab. Ces ntawd nws muaj phom kab thau haib heev tshaj plaws li na yom. Dhau ntawm no lawm yog tias koj mob ntshav qab zib tej, nws yuav nkag mus rau koj qhov a va nyab vab twg, yuav ua rau koj qhov a va nyab vab ntawd nws xiam xiam thiab na yom. Xws li yog tias nws nkag rau koj, nce rau koj taub hau, kuj yuav ua rau koj mob ntshav nce taub hau tej, yuav ua rau koj cia mob stroke los tias ua rau pem a ma phaj tau thiab. Los yog tias nws nkag rau koj tej qhov muag tej no yuav ua rau koj cia li tsis pom kev tej no thiab. Los yog tias dhau ntawm no lawm, yog tias koj cov ntshav qab zib no na yom, mus nkag mus rau koj raum los kuj yuav ua rau koj raum ua tsis tau hauj lwm, los mus rau yuav ua rau koj muaj phom xiam ntau tsav ntau yam tas los thiab. Tsis tas li xwb, yog hais tias koj mob npau vaj piaj tej no na yom, yuav ua rau koj tej nqaij po cia li tsis txawj zoo tej no yom, kawj qhov txhab kawj kiav txhab tej no nws yuav tsis txawj zoo sai rau koj thiab, yuav ua rau koj muaj npa has txog ntawm kev uas koj tej nqaij cia li lwj loj loj voos loj loj ua rau koj kho tsis txawj zoo no yom. Ces ntawd nws yog ib qho npa has uas lav tshaj plaws uas cov tib neeg uas nws mob npau vaj piaj ntawd nws thiaj li kawj xiam oob qhab los tias nws cia raug txiav tes txiav taw txiav tej qhov lwj lwj ntawd pov tseg tej no thiab na. Ces ntawd tej tug koj thiaj li pom tau hais tias tej tug mob npau vaj xwb ua cas nws tej tes taw tu tag li na yom. Ces ntawd qhov no nws yog ib qho uas kawj los ntawm npau vaj los mus thiab na yom. Ces ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej leej twg uas koj ntsib teeb meem txog ntawm tej kab mob kev nkeeg xws li kuv tham los no na yom, los koj tsis txhob ua si li. Xws li ntawm kuv ntawm no los tias ntawm peb qhov chaw ua hauj lwm xum du le xob phaj nyob rau hauv nab qhov loos Vees Cas, kuj muaj cov tshuaj uas xam maj kho tau cov kab mob xws li kuv tham los saum no uas peb tau kho ua ntu zus los kuj zoo coob leej ntau tus los lawm. Leej twg uas yog tias koj xav tau cov dej cov tshuaj zoo zoo los mus kho koj tus mob, kho koj tus ntsaj no los tsis txhob ua si li, hu xov tooj tuaj nug tau rau tus npawb xov tooj los tias koj xav pwm xam txog koj li xub phaj tias koj yog mob yam mob dab tsi koj tsis paub na yom, los peb kuj muaj lub kheej kuaj mob uas xam maj kuaj tau koj tus mob. Tsis hais koj yuav nyob deb nyob ze los kuj xam maj tuaj kuaj mob rau ntawm peb qhov chaw ua hauj lwm tau na yom, thiab peb kuaj mob dawb rau nej txhua leej txhua tus xwb na yom. Ces ntawd yog tias koj xav paub qhov mus dab tsi los yog tias xav pwm xam xub phaj, xav nug txog xub phaj los tias koj muaj ib tug kab mob kev nkeeg tab sis koj ho tsis pom qab pwm xam rau leej twg los koj tsis txhob ua si li yom, hu xov tooj tuaj rau tus npawb xov tooj 02058598351. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus thiab yuav muab qham pwm xam rau nej txhua leej txhua tus kom nej tau qham pwm xam los mus saib xyuas du lawm nej tus kheej kom nej zoo nej dim tau ntawm nej tus kab mob kev nkeeg na yom. Ces ntawm lub sij hawm no kuv Suav Xeem Xyooj tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb. Zoo lub sij hawm los tias lwm lub caij lub nyoog peb mam rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.